Kacrita ring désa anu, wénten anak mapumahan, madan Nang Cubling ajak Mén Cubling. Umahné ditu di tengah alasé, joh tekén pradésan. Ramé pacrut kurenan alasé. Makadi I Bojog, I Ketis, muah kurenan sané lianan, ané dadi pangénten ngibur kenehné Nang Cubling ajak Mén Cubling. Kéto masih main anak pasang. Liu pamula-mulané, rusak asik, kurenan alasé, utamané I Bojog. Dikénkén pesukané, Mén Cubling padidiané di jumah, lebih gendahanga, gendonginga, rampasa, kanti jejoh pesan bayuné Mén Cubling. Bahan kaliwat kurenan I Bojog, pesu paitungané Nang Cubling, akan matiang setukud, sabilang bapak I Bojogé, tampaha setukud. Nah, sedek dina anu, Nang Cubling masangin basang bojog di tukadé. Lantas ada bojog gedé teka, tur matakon, "Nang Cubling, basang apa ento maobah?" Lantas Nang Cubling masaur, "Basang ilut." I bojog lantas magedi. Ring ujungné, buin ada bojog gedé teka, masih ia matakon, "Nang Cubling, basang apa ento maobah?" Nang Cubling masaur, "Basang ilut." I bojog tusing buin matakon, lantas magedi. Liu bojogé teka matakon, nanging pasautné Nang Cubling patuh dogén. Nah, jani, kacritayang, ada bojog cenik teka, tur matakon, "Nang Cubling, Nang Cubling, basang apa ento maobah?" Nang Cubling masaur, "Oh, ené basang ilut-ilut." I bojog buin nyekenang matakon, "Ilut ento apa? Sekenang ké?" Lantas Nang Cubling masaur, "Ilut ento, ilut, ilut, ilut to." Nah, mara I bojog ningeh munyiné Nang Cubling marang ento, lantas ngalit ia korang tekén timpalné. "Eh, para bojog nyak makejang, sangkalana ilang bojogé setukud, ento Nang Cubling ané nampah." Mara dingeha munyi bojog cenik marang kéto, lantas masaur bojog gedé, "Eh, para bojog nyak makejang, lahan jani mobil pati, royok, matiang Nang Cubling, bangka jepoloné." Disubané dingeha anak bini bojogé lakar royok. Lantas ngaib Nang Cubling mulih, tur marahang tekén kurenané, Mén Cubling ngecur jejeh pesan bayuné. Jani, pesu dayané Mén Cubling, orahina Nang Cubling marurup ban kasa, Mén Cubling lempang di tanahé mapi-mapi ngeling. "Aduh, apa kurenan idup icangé jani, kurenan icangé ngalahin mati." Buin kejepné, teka bojog ajaka liu. Dapetanga Mén Cubling ngeling maplasahan. Lantas bojogé ngomong, "Eh, Mén Cubling, nguda iba ngeling?" Mén Cubling masaur, "Icang ngeling, sawiréh kurenan icangé ngalahin mati." Bojogé lantas masaur, "Ento apa ya di Baliné?" Makejang bojogé kema, dapetanga Nang Cubling marurup ban kasa, tusing makrisik-krisikan. Makejang bojogé ngadin saja Nang Cubling mati. Lantas Mén Cubling ngomong, "Eh, para bojog nyak makejang, tulungin ja icang ngaé bangbang ané gedé tur dalem. Lakar tongos taneman kéné Nang Cubling." Sedek bojogé ngaé bangbang ané gedé tur dalem. Lantas ditu Nang Cubling ngénggalang bangun nyemak pedeng, anggona nekepin bangbangé. Mén Cubling ngénggalang masih nyemak yéh anget. Anggona nyiam bojogé. Dadiné makejang bojogé mati. Bangbangé urubina tekén Nang Cubling. Nah, wénten piteket ring sapuniki, kurang titiang. Iraga tan dados ngodak-ngodak, ngusak-ngusak gelah anak lén. Mangkin iraga kena sengkala cari I Bojog. Kéto masih iraga ten dados ngamati-mati carik I Nang Cubling. Wantah asapunika aturang titiang. Kirang langkung atur titiang. Om Santi, Santi.